with the 1-0 scoreline. They, of course, look to make it 2 wins against 2 Southern Africans. Look to be taking the game to Kaizer Chiefs. Had a good season so far, Brendan Peterson. And reflexes were top-notch on that occasion. Zamalek looked to, well, respond to a game where Zesco United, of course, and Al Masry served up a 5-goal thriller. And I tell you what, for the Egyptian sides here, they're both looking for wins away on the road this weekend. Al Masry out at Zesco, winning 3-2 away from home. And they're currently top of the group here on goal difference. If Zamalek do win, it will come down to goal difference and who will be top of the group. That's if Zamalek do win here today, but Kaizer Chiefs look to turn things around. Now, good work being done on this near side. Zamalek as well, the early pressure inside the opening 2. Sees them looking to capitalize here on this near side. The challenges are flying in nice and early. And the referee, Samuel Lukwinda from Rwanda, is going to have his hands full here with Juan Bezerra taking on Cross. Late with the arrival of that challenge is Cross, and he's going to need to tread carefully going forward. So there'll be pressure on the Chiefs left back. Chiefs with 2 changes to their starting 11. Both of them in the creative areas of the field here with Debang Mabuye. Playing alongside Tetra in the central areas. Serino will bring experience, of course, to the attacking third, but it's all about the defensive effort here for the home side as the Egyptians look for the perfect start. Well, Al Masry took just 4 minutes. Zamalek, well, give Kaizer Chiefs a shell-shocking start inside the opening 2.5. Big question is, how will they respond here? Was just mentioning that, well, Al Masry scored in the 4th minute against Zesco in that 5-goal thriller. Zesco responded in the 5th minute. So inside the opening 5, there were 2 goals in that match. It's taking the Egyptians here this afternoon, 2.5 minutes against Kaizer Chiefs to find the back of the net. And the big question now is how well Kaizer Chiefs respond. Zesco yet to concede, or rather Zamalek yet to concede, I beg your pardon, in this group. Chiefs, of course, lost to Al Masry out in Egypt. 2-1 scoreline. Cross had a tough start to the game here. It was his challenge that led to the cross. So the Egyptians create the first. Now, the left back having problems. And the Chiefs overall having problems here. And the big question is, can they come up with the big response? The last thing the technical team will want is to start off this group stage campaign with 2 losses on the trot. It will mean pressure going forward, should that be the case at the end of the afternoon. Talk about a dream start here. They would have known, the men coming in from Egypt, just how tough this particular trip could be and still can turn out to be. And not in your wildest dreams do you imagine a opening minute and a half where Chiefs are lunging in for challenges like that after you have the good start to the game and you maintain that intensity to break the deadlock just 2.5 minutes in. And very nearly coming up with one of the goals of the Champions League campaign. He's yet to score in the Champions League this year, Gaston Serino. Just the 1 goal so far in the Betway Premiership. 2 assists. Man from Montevideo. So we look at Tetra getting stuck in the middle of the park. 10 minutes gone by here in this encounter. Lively enough start here in the opening 10 with, well, the away side forcing the home side to come out and box early with the perfect start here for the Egyptians, Scotty. Sizo ubangaba bingamanqindi besiza ukuthi itayitile ivacate kuba kaloku le entshantsheli zayo i-CAF Confederation azikho ukuba zidefende i-cup yazo kwi-Confederation kuba ngoku sezinyukile
i-RS Berkane ngoku idlala kwi-Champions League into ethetha ukuba bayishiyile icup ye-Confederation bayishiya ngasemva ngoko ke kuza kujongwa kumaqela afana no-Kaizer Chiefs uba awanayichola na iZamalek uzikhumbule i-Wydad AC yaseMorocco nayo kusezabanzinyana ukanti ke i-Zamalek Cup azange bake badlale kwi-group stages bangena sebesithi madoda kuyawiswa ndodana ke ngomzuzu wesithathu Al Yaziri indoda ibikorile nakwiveke epheleyo kumdlalo wabo wokuvula abafana bayo iZamalek uye befake inqaku namhlanje ufaka inqaku into ethetha uba kwi-CAF Confederation Cup sefake amanqaku mabili ucross ingathi uzayishiya indawo enokuba isihlunu sikhalazile salile hayi kodwa uyafuna usafuna ukudlala ucross usafuna ukudlala ucross busakhumbula uLilepo eDobsonville Stadium walala izihlandlo zazithathu wade wacela kubaqeqeshi beKaizer Chiefs wabonakalisa wathi ndiyacela ndikhupheni kodwa phakama udlale waphakama wadlala akakabuyi kunango bolenhle Kaizer Chiefs iZamalek incede ukuvuleka kwepali kuvaleka kwepali uba ngaba lapali bingavalekanga uSirinho ebiza kuba lelinye lamanqaku ebekuza kuthethwa ngalo kwi-CAF Confederations eli lanamhlanje kodwa ke ipali yala emgqibile unozinti ngasemva abamtshintshileyo namhlanje Mohamed Asobi ibingu-award kumdlalo wabo wokuqala neZesco kuko kwabo ke apho kuseLimpopo kuko kwabo kwakena uPaseka Mako ucross waphuma singekafiki nakwimizuzu engamashumi-mabini ngayicaneko ke leyo kwi-Kaizer Chiefs kodwa ke andiqondi ngokomdlalo uba kuza kufuneka uba kutshintshwe istrategy phakanyiswa kakuhle la bhola eKaizer Chiefs ekuzawuba nzima namhlanje kuba babaleka ngasemva uSompempe onamava ke namhlanje ndodana uSompempe uphuma kwilizwe laseRwanda minyaka ngama-37 uSamuel Uwikunda nguye ophethe umdlalo uSompempe khawuleze siya kubadlali beZamalek sithi madoda phakamani kudlalwe Kaizer Chiefs ixolile kukubuya kuGustin Sirino indoda engakange idlale kumdlalo wokuqala kuba kaloku ibinamakhadi amathathu kula midlalo mine ibidlalo yiKaizer Chiefs engumhlahlandlela yokuza kwi-group stages ebefumene amakhadi amathathu Sirino bachaniseka uba e-Egypt akanakwazi ukudlala ubuyile ke ngoku kwaye ke Kaizer Chiefs yathi mfana sekhaya amava akho onawo athi masuqalise athi amava onawo masuqalise amehlo azojonga kuba le indebe ye-Confed izawuthathwa ngobani na El Masri kukho iStellenbosch kukho iWydad kukho iZamalek kukho iKaizer Chiefs lo maqela amane banja ngesifuba leyo ibhola ngasemva oma ugebha indoda nama-33 eminyaka Zamalek Sompempe wathi ayikhona utyibilikile waphisa ngayo iKaizer Chiefs layibhola umdlalo abalandeli bamakhosi baphumile njengesiqhelo labo lesibini bala uSompempe kwathiwa nimtyhali ugqiba uphuma ucross ngoku madodana eKaizer Chiefs bemcenga pha besithi amduduza ishabalala esithi mntanam noba kungenzeka ntoni na khanyisa mayo ndoda bekade onzakele nanamhlanje akekho kwiqela leKaizer Chiefs nakumalalela kuthiwa mntanam khawukuhlale ude uphole khumbula uba abadlali noko ababalekayo beqela leKaizer Chiefs basonzakele kukho amadoda amabini angekayikhabi noyikhaba ibhola kwiKaizer Chiefs anxibe ijezi yeKaizer Chiefs angene ngaphakathi ebaleni uBartman noGislet amadoda lawo asanqwenayo ukuba uGolden Black mbala wodumo kwancansi uSirino uyaphuma amadoda hayibo kunogumbe ngoku lena imvule ngenasiqabo yenzeka kwiKaizer Chiefs kwakwisiqingatha sokuqala
sekufuneke benze utshintsho. Hayi ke kuphume enye ipoison kungena enye ipoison. Kubiza umfundo ngoku. Zamalek ikhona into enizayifunda ke. Ngoku ikhona into enizayifunda ngoku. First substitution utshintsho lisisinyanzeliso lwesibini leqela la Kaizer Chiefs. Khumbule beze kulo mdlalo benze utshintsho kubadlali babini. uDupree ebeqalile kumdlalo wokuqala akangangene kunye noCele he's got that creativity in the middle of the park and ability whether he's running with the ball or with the pass. He really can come up with the spark Chiefs are looking for here and just trying to unlock the Zamalek side. Standby gold. I'm coming on offer. Nick him on offer. How can you myself? Standby what? Take one. Well, Tetra is one of the most consistent players out there at Kaizer Chiefs so far this season. Now 31 years of age, and they really have shown him a serious load of trust. But the technical team out there at Kaizer Chiefs did go through a bit of a dry spell over the last couple of years, but this season has been one where the men from Escort out in KwaZulu-Natal has really been used and relied upon at Kaizer Chiefs. This is his 16th appearance of the campaign in all competitions. 5th in the Confederation Cup. He's at 11 in the Midway Premiership, including the Carling Knockouts. Now, movement is good. His pace from Shazir, and it can be troublesome, as the likes of Miguel have found out in the early stages of this campaign. Man who has scored the only goal so far of an afternoon that promises to quite possibly have a good few goals here with the way they've gone about business, these two sides. Well, for the away side here, it would have been crucial for them to score early and look to keep things nice and tight defensively. And when you play against sides from the north, as we've seen over the years, once they do score, it becomes quite a test whether they are at home or away from home. They really do know how to change the mindset to a defensive one where they look to frustrate the opponents. Shabalala looking the victim of what could very well have been a late challenge on that occasion. Midway point of the first half. The goal scored by the man from Tunisia for this Egyptian side. He is not only great with his movement off the ball, Tazir, but he's also a man who can be quite useful in the air. The goal scorer, standing at 180. For a big guy, he is mobile, he's very quick, and will give the likes of Puniga and Miguel a thing or two to think about. Now, Chiefs on the up and up, space on that far side. Solomon with the ball in, and no one really attacking the near post out of the four that were in the box then for Kaizer Chiefs. Again, just about everyone back in the defensive positions here for Zamalek. As Chiefs strike forward once again, should be a foul, but the game allowed 10. Good little spell this for Kaizer Chiefs over the last 5 or so minutes. Next turn. Got the bit of Miguel on that occasion. Challenges flying in here. As Zamalek find a bit of space here on this near side for Pasera. Isolates his man and looks to have a goal, and in the end, a stunning work defensively by Mtetwa. The pace of this game is rather entertaining, as both these sides look to have a proper go at each other. All over the last couple of years,
we've seen some serious battles between South Africa and Egypt in the CAF competitions. Sundowns against the likes of Pyramids, Pirates against the likes of Al Ahly last year. There was some good competitive action in that regard. No different this year with Al Masry having had the upper hand against Kaizer Chiefs a week ago. Zamalek in 30 minutes of play at the new Peter Mokaba Stadium, looking to keep the good times rolling for the Egyptian sides against Kaizer Chiefs so far. Into ezayisebenzela sizwe iKaizer Chiefs kuba kumdlalo wabo wokugqibela we-CAF Confederation Cup lona wanamhlanje phambi kokuba baphinde babuyele enkundleni kunyaka ozayo. Into ethetha uba abadlali beKaizer Chiefs abaninzi abonzakeleyo ngelo xesha likaJanuwari bazabe sebephilile bebuyele ngaphakathi. Into ethetha uba iChiefs izakube ineqela layo elipheleleyo kunyaka ozayo. Kodwa ke ukhumbule kukho i-Africa Cup of Nations, asibazi bangapha abadlali abaphuma kwiKaizer Chiefs abazawuhamba neqela lesizwe. Mhlawumbi sithemba uba ngaba bakhona bahambile babuye bengonzakelanga, uba babuye bonzakele babuye ngoJanuwari bonzakele. Ukanti ke into ezawuthethelela kumadodana eZamalek ngumqeqeshi. Ukhumbule abana-permanent coach, lona i-interim coach lo weZamalek obambeleyo namhlanje indodana uAhmed uAbdel Roof, kuba kuthiwe isigqibo ngaye siza kuthathwa emva kwalo mdlalo seZamalek. Enqondo banoko isivizi zininzi esezingenile abantu abafuna ukuqeqesha iZamalek, kodwa ke lona usancumile umqeqeshi obambeleyo, indoda ekhulele kumaqela ophuhliso eqela layo iZamalek, yade idlala defensive midfielder kumadodana aselula. Ngoku iyona iqeqesha iqela elaziwayo eAfrika. Amaqela omabini ke la iyona nto umgangatho uthombe ngohlobo, ngamaqela omabini aziwayo eAfrika la ngamaqela oyikwayo eAfrika. Ahamba amaxesha aqala namba namathunzi eNew Peter Mokaba Stadium angekaphendula amakhosi, kodwa ngoku athande ukudakasa ngaphakathi kumhlaba weZamalek. I-oil seyinyukile, Zamalek baqubule i-oil ibisabantu bakhawuleza bafaka inqaku. Jonge nje ipasi ezinhle ezithungelanayo zeKaizer Chiefs, kodwa yafika iZamalek yayichitha yonke loo nto. Dodana obhezera indoda yaseBrazil, enye yamadoda efuneka bayijonge iKaizer Chiefs, ibaleka ecabangeni, ibaleka ephikweni. Peterson ibhola ezasuswa nguye, kodwa ikhona indoda engxonxileyo yeZamalek. Ngathi indodana uChico Banza lowa, ngathi nguChico Banza indoda yaseAngola efike kwinyanga kaJulayi kwiqela layo iZamalek. Nguye ongaziva mnandi. Tackle enhle ngeyona ndlela enziwe iKaizer Chiefs bangasemva. Ebethi bamnyathele enyaweni ngoku ukuthi yimihlathi. Which is which? Kodwa ke abancedo lokuqala bakhawuleze bafika. Amakhosi aphumile namhlanje evathe izivatho, inhlekela nto obaba vathe izivatho zeqela labo, kuba xa uye kwelase-Egypt, wow, kuba ngaba i-Al Ahly kuba bomvu nje. Kaizer Chiefs bibuyele e-Egypt ke kwiveke ephele emva kweminyaka engamashumi-23 after 23 years bathi sisekhona saphile. Mane sawakhumbulayo i-Al Ahly, yiZamalek, yi-Ismail. Khumbula iKaizer Chiefs yaqibusana ne-Ismail kwi-CAF Cup Winners' Cup kwi-quarterfinals ngo-2001, kanti iqela lesine yi-Al Masry abake baqubisana nalo. Iwagcogcile iKaizer Chiefs amaqela ase-Egypt, iwabetha amanye ibetha. Ngoku kwi-CAF Confederation seyijongene namaqela amabini aphuma kwelase-Egypt. Kaizer Chiefs kungona bayifumene irhythm yabo ngoku,
ongana beyifumene rhythm yabo nje zathungelana ipasses Solomon ibhola bethu yayibethe yabetheka solo efunekayo bezayijija uSirino esasiso ebezasijija esasiso uSirino bezawuthungelana esapasses kodwa ke ibe lilishwa lakhe edlala kangaka nje amakhosi aqale sebangaka udlala semancinci iyo lento edlala kangaka aqalise semancinci Boneli lihle ka 2010 New Peter Mokaba Stadium ePurukwa ePietersburg kulapho umdlalo ubanjwe khona namhlanje khumbule bekuchila iStellenbosch up kwiveke epheleyo sabhunca ngamzuzu ogqibela saphumelela sathatha amanqaku amathathu sakubeka ebhodini Kaizer Chiefs ke asazi yona izawuthina namhlanje tackle enhle Chiefs kwakhona tackle enhle bayithatha lo bhola bayikhuphela ngaphandle kwebala baseka Marco tackle enhle kapaseka Marco ethatha izinyaweni zala bhola sika Mohammed uShehata bahlale ngethuba baphisa ngayo lo bhola kodwa yahluthwa kubo kodwa mayiphoswe ngesandla eKaizer Chiefs umthetho bayithathe kuya thatha idive yogqiba indoda yeZamalek sope kodwa iphakama udlale kuza kufuneka amadoda abe nesipili ezisemacaleni ngoku iZamalek angeke uyiqonde iZamalek angeke uyiqonde madoda athi xa iphethe ibhola kunzima uba uyithathe kubo kunzima uba uyithathe kubo alishica phezu kwebhola yayithatha leni iKaizer Chiefs ibhola kodwa uSompempe besohlwayile wathi ayikhona i-free kick wathi uIsmail nimdlale kabuhlungu uMohammed ngena endaweni kaDonga namhlanje uDonga bedlala kwiveke epheleyo wonzakala kwakwiveke epheleyo uDonga akakwazanga uzakhe eMzantsi Afrika uOlapi ndoda ibibamba isisu pha kube nzima kwiZamalek bekunxibe ujezi unombolo 8 emqolo wakhutshwa ngestretcher kumdlalo wokuqala bedlala neqela laseZambia iZesco edlale kakuhle gqitha izolo iZesco kodwa yabethwa ngamanqaku amathathu kumanqaku amabini ivukile ibuyile masijongeleni ibhola eZamalek kumhlaba weKaizer Chiefs kwikwi-byline wow what a tackle kaSolomon sothi ogqiba wayithatha wayigxotha le ibhola zinhle ii-tackles zeKaizer Chiefs apha ngasemva oladonga labo lokugqibela liyabhoka ibigqiba uba ngupaseka Marco ngoku nguDillian Solomons goal kick yeKaizer Chiefs balandeli bamakhosi bame ngenyawo ngoku akusekho kuhlala phansi kuba isitulo siyatshisa akho kuhlala phansi xa iqela likhokela phambi kwakho ngenqaku elinye eqandeni inqaku elizekwa ngomzuzu wesithathu umdlalo uqalile kuzawufuneka ingathi uyarova namhlanje uOx umthetho kuzakufuneka uba ngoku abe sisinqini-nqini bengathi indoda ehambisa iposi kuba ke uGustin Sirinye bezamncedisa kakuhle kuleyo indima akasekho ngoku ngaphakathi ebaleni indoda ekwazi ukuhlaya inyuka ebaleni uSirinye zitha kwini ndoda Vosam enye amadoda ye-center backs zeZamalek ezilushica asijonge ikona kick kavilakazi wayiphakamisa betha ngentloko lo bhola yayichitha iZamalek ingozi ayikaphumi khawuleza afika phezu kwayo iKaizer Chiefs la bhola phakanyiswe kakuhle nguzitha kwinika bethwa ngentloko
iZamalek ayikhuphela ngaphandle le ibhola iZamalek seselele imizuzu mihlanu ngoku kodwa amanqaku asemile ebhodini iZamalek sanqenqeza phambili ngela nqaku lomzuzu wesithathu 1-0 sakhonkotha yona phambili. Last 5 minutes of what's been a very competitive first half, yep. Loving the commitments from both these sides. There haven't been too many yellow cards. It hasn't been an active game of football. Yes, fouls here and there, but it's all about the competitive edge here. Where the away side gets the early goal here, and the home side responds in earnest in trying to find the equalizer, making for a very good game of football here. For those that have turned out to the new Peter Mokaba Stadium, proper entertainment in some of the best football on the continent. Having the battles in the middle of the park then. Ismail under pressure, the 26-year-olds, winning the decision on that occasion. Movement is good out on the far side for Zamalek as they look for the positive ending to the first half here. Well, Miguel beaten, and luckily for him, Tetra has stepped up once again with yet another impressive defensive play. He does offer something a little different with his attacking intent in the game and attacking approach to the game, Marco. So that during his days in it was a good number of years of experience out at Orlando Pirates. Really, in some of the acquisitions made by Kaizer Chiefs this season, he's one of those that has seriously added value. Another that came with him from Orlando Pirates, and we mentioned the right back situation out of Kaizer Chiefs, Solomon Frostlamanade, quality and a good competition. Same thing can be said with the left side of their defense. Depth in midfields, and midfield dominated by Tetra this season after the Chiefs. And of course in the attacking areas as well, out in the left, the right, the centre and the front foot, they look good. They've got plenty of players in the box that can make things happen. Now, Zamalek denied then as they look to get things going forward. Now, time running up for Chiefs in this first half. Mark. Again, they've maintained this intensity and tempo throughout the first half for both these sides, and the way they've battled against one another, making for a very watchable game of football. Now it's Chiefs again from that left side that are looking for the openings. Good defending. Well, many players now that have come from the junior ranks at various clubs, and some of the biggest clubs in the country that seriously over the last couple of years become household names. Vilagazi, most certainly one of them. He's another that's looking up for each other this afternoon. There's Mtetwa again. Very good first half once again from the former Stellenbosch player. Well, they had a good start offensively. Zamalek inside the opening exchanges, but I tell you what, Kaizer Chiefs have done a good job here of keeping them on the back foot. We've seen less and less of Zamalek on the front foot in the later stages of this first half, maybe the second period of the first half. More and more of Kaizer Chiefs and the likes of Sobi Mohammed having to organize defensively. Chiefs again, space on this near side. Need numbers getting in the box. They've got 4 in there, pulled into the far post, and well, they are giving absolutely nothing away defensively here. Sobi Mohammed and company.
Yep, so that's pretty much sums up. I think they've gone around about the 25th minute here for Zamalek. Gone quieter and quieter. The men that had such a great start inside the opening 10-15 minutes. Now, Filagas. Solomon scored last week and keeps it moving. On-time moments these of a very watchable first half of football here. Amazing how the CAF competitions have, of course, grown over the years on the continent. And I'll tell you what, those that have witnessed this first 25 will be thoroughly